Nuummanna tikilluaritsi, ullut pingasut missaat matuma siornatigut ingerlatarput, team training maannakkut itinerusumik ingerlateqqilaassavarput nutaarsiassanik ilallugu, nuannerluinnarpoq nutaarsiassat ullumi saqqummertut taama kingusinnerulaartut taakku iserfigissavakka. Takusinnaaniassagassi piffissami tulliuttumi aallartikkumaartusi assigiinngitsualuppassuit aallartilermata. Siullermik eqqaasinnaasarput tassaavoq, piffissami kingullermi taamatut ingerlatsinitsinni Ultima Farm eqqartornikuuarput, taavalu maannakkut paasinikuuarput una qaammat, naggammik tassa immersinnaanermik pisisinnaanerput isumagisussaanngornikuuarput. Taavalu piffissaq tulliuttoq ikisisinnaaneq taanna ingerlaannavittussaavoq. Eqqaamassagussiullu nammineq sanaartukkat tigusarneranut procentit atuutsinneqartut tassaammata 60%, 40%-ilu, qaffassutissaq. Taanna 40%-imik qaffassutissami pissarsiniassagaanni una qaammat pinngitsoorani Ultima Minteri immertussaavoq. Ikisilluni sanaartorneq nammineerluni taakku 40%-it illikartartut uani aamma qaammammut unittussanngormata. Qaffaqqissinnaajunnartussaanerat tassani peqqutaaginnarpoq. Taamaalillutik 60% taakkua sinneruttut, nammineq sanaartukkatsinnut aaqqissuunneqarnera aallaavigalugu, marloriaasanngorpalluni aaqqissuunneqarnera taanna ingerlaannartussaavoq. Kisianni 40%-inik illikartitsisarnerput una qaammat taamaallaat aallartitsigutta atorsinnaassavarput. Taamaattumik eqqarsaatissaq piffissaq tulliuttoq qanoq maannakkut utaqqitigisariaqarpunga Ultima farmip immernissaanut. Naatsumik oqaatigalu tassa sanaartorluni aallartikkuni pingaarnerpaavoq. Sanaartorusaarneq aallartiaarsinnaappat taakkua 40% iluatsinneqarsinnaapput. Taavalu taakku saniatigut Ultima Farmi, maannakkut iserfigalugu takoriarutsigu. Skærmi nuutsilaassavara screen one. Iserfigalugu takulaarnissaanut takussavarput qanoruna uatsinnut piffissami tulliuttumi allannguuteqartussanngussanersoq. Skærmera tamarpoq. Anersoq. Skærmera nuivoq. Ultima Farmimut isileraangatta. Taakkua iserfigisartakkagut assigiinngitsut, nuisinniaraangatsigit tassa tulliatut inissisimajuaannarpoq. Tassanngaanniillu, maannakkut aallartitsinissaq, minterilluni aallartissinnaanissaq, soorlu maannakkut uanga mikinerpaaq pigisara ulikkaaqqavoq. Akiliutissakka piareeqqagaluarput, taamaalillunga minterut nutaaq aallartissinnaagaluarpara minterillunga. Taava taakkua sanasarnerannut tunngasoq, 40, 50-imut agguartarnerannut attuumassuteqartoq ukua. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq una qaammat 40%-i qaffaassutit atorsinnaanissaanut periarfissatuarput ullut tulliuttut uuma qaammatip naannginnerani isumannaallaqqunarpoq. Taamaattumik atorluarusukkussiuk piffissaq tulliuttoq, minterинissarsi aallartipallakkuni tassa pitsaanerpaavoq. Taavalu minterisinnaanitta ingerlanera soorlu aana, farming history minterinissamut ataaseq maannakkut pigisara. Taannalu pigisara aallaavigalugu mikinerpaaq pigigaluarlugu. Maannakkut piumaguma Coinsbitsimut iseriarlunga una mikinerpaaq qaavatigut ilanngussinnaagaluarpara. Kisianni nammineerlunga maannakkut taamaaliulinngikkallarpunga, nuliama pia iserfigeriarlugu, pigisaa qaffattussaavara, panitta pia pigisaa aamma qaffattussaavara, taamaalillunga procenti pissarsiassakka uannut aamma ingerlaartussat amerlanerussammata. Nammineerlunga qaffaleruma aningaasartuutissakka annikinnerusussaallutik. Taanna frozen history iserfigigaanni aajuku qeritinnikuusakka 0,01 Ultima ukiut pingasut qaangiuppata aatsittussaapput, aappata tigusinnaalertussaavakka. Allamik qerititseqqikkuma ataatungaani nuissaaq imaluunniit qulaatungaani. Nutaannginnerit alliusarput qummut nutaanngoriartortarput. Uani aamma taamatorpiaq ippoq. Ataasiaannarluni ikisimagaanni taanna eqqarsaatigisariaqanngilaq. Marlunnik ikisimagaanni, marlunnik ersittussaavoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu PLCU history allaanerulaarpoq. Aajuku piffissami kingullermi qeriteqattaarnikuusakka, nammineq sanaartukkaninngaanniit aallaaveqaannarput. Nammineq sanaartorusaasa qerititseqqattaaginnarluni. Taava Ultima Farming eqqarsaatigalugu, tassa maluginiagassaq maannakkut, nalinga Ultima ippassaq. Ups. Ultima. Ippassaq 1700 qummut qaangernikuuarput. Tassa 11.000 tungaanut ingerlarusaarpugut. 11.000 tikikkutsigu, farmit immersinnaanera appaallalaartussaavoq. Coinit ikisinnaasagut ikiliallattussaammata. Taamaattumik eqqarsaatissartullu tassaalerami nalingata maannakkut suli appasittut isikkoqarnerani, aallartiaarluni tassa pitsaanerpaavoq. Ultimamut tunngatillugu, farmimut tunngatillugu apeqqutissaqartoqarpara. Aamma appasinngimmat. Ullumi Alex Reinhardt saqqummiinermini iserfigisaa, maannakkut iserfigilaassaqaara. Platin Deal. Massakkut nutarsarluni aallartinnikuuvoq. Platin Dealerput tassaavoq uagut nittartagaq isertarfipput, kuaarput atorlugu atuinnariaavoq, pisiarisinnaasagullu aatsaat tassa ikkussorneqaleruttorput, skærmeri ersippoq, ja, ja. Maannakkut amerlanngittuinnaat ukuinnaat kisimik ersipput, atorsinnaasagut assersuut Ultima Members cashbacki 1320 eurolik nalinginnaasumik taamatut akeqartussaagaluartoq. Maannakkut 20% sipaarlunga pisiarisinnaavarput. Nuannerluinnartorlu una Coinsbitimi pisinialerusup tulliani 1320 euro missaaniippat, ulluni tulliuttuni eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Una aqqutigalugu pisiarigaanni 20% sipaarneqarsinnaagami. Taava qaammatikkuutaartumik takkuttartussaavoq. Qaammat siulleq pisiarineraninngaanniit 120 USDT ikissapput, qaammatip tulliani aamma 120 USDT ikissapput, taamaaliorusaaginnavilluni. 1320 euro nalinganut pissarsissaagut. 1056 euroliinnarlugu pisiaralugu. Una aamma tassa taamatoqqinnaaq ippoq. 1320, qaammatit tamaasa 110 euro pissarsiarisarlugu. Taannalu atornissaanut pinngitsoorani attavilersimanissarsi walletsip attavia iluarsisimasussaasoq. Attavilersimanngikkussiuk sapinngisamik piffissami tulliuttumi walletsip attavilernissaanut tunngasoq, qiviallaqqunarpoq. Nalornisuussagaluarussi Messengerikkut aperisinnaavussi. Taakku attavilerunik, ajornanngitsuaqqamik tassa imaattuinnarianngortussaavoq. Atuinnarianngortussaapput assigiinngitsorpaaluit. Pingaartumik una. Wallet attavilersimanngippat, pisiarigaluaraanni annerusumik isumaqannginnami. Aningaasat ikiffissaqanngitsullu, isaasalerlugu sumut tamaanga akilertoorsinnaagami. Taamaattumik attavilertussaapput. Alrighty. Platin Deali piffissami tulliuttumi, immersornera ingerlallualeriarpat aallartivissunngikkaluarpoq kisianni maannakkut aallartippoq. Allaat imatut oqarsinnaalerluta avammut tuniaanissatsinnik piareersarluta aallartereersinnaavugut. Inuit saaffigisaqattaarsinnaavugut Facebookikkut, storymi ikkussisinnaavugut imaluunniit nammineerluta Facebookitsinni ikkussisinnaavugut inuit takorloorsinnaaneraat, ulluinnarni aningaasat atortakkat, kiassarnermut, ineqarnermut, nerisassanut, sunaluunniit takorloorsinnaasaq 20%-inik sipaartalerusunnersoq aperisinnaanngorpoq. Akuersippatalu, paasiniaallutik, soqutigalugu Taava tassa immersuutiinnartussaagasi linkersi atorlugu. Ilissi ataatungaasiit taava piumaarput. Taamaattunik pisisaqattaaleriarutta tassa taakkuupput piffissami tulliuttumi uagut nammineerluta tuniniakkagut pingaarnerpaanngortussat. Taassuma saniatigut Ultima Debit Cardi maannakkorpiaq 150 euromik akeqarpoq. Nassiunneralu ilanngullugu akileraanni Ultima Debit Card massakkut pissarsiarinnerissat isikkoqarpoq. Taanna tigussagaanni, atorusukkaanni, I'm sorry. Atorusukkaanni una aqqutigalugu sapinngisamik paasissutissartai assigiinngitsut takuneqarsinnaapput. Assigiinngitsuugamik periarfissat. Ilai kuulterasaat. Kisianni Ultima kortitavia aatsaannguaq takusarput imatut isikkoqarpoq. Ultima debit card. Taavalu atornialerussiuk Ultima Members immersortussaavarsi. Taassuma iluani immersugassat assigiinngitsut isumageriarpata ajornanngitsuaqqamik tassa makkuninnga atuisinnaaneq aallartikkumaarpoq. Uagutsinnut massakkorpiaq nunatsinninngaanniit atorsinnaasagut uani marluinnaapput, Ultima Members taavalu Coinsbit. Taakkuinnaagallarput, taava allanik kisitsisillit Coinsbitimut tunngasoq, cashbackimut tunngasoq, 100 euro, ilaatigut 10 euro tikillugu, cashbackersinnaanerit taakku tamarmik ilanngussuuttussaapput. Ataasiaannarlutik ikisussat ikeqattaartussaanngitsut. Taamaattumik pisiniartarfipput imartuukasiunikuugaluarpoq Dubaimi angerlarsimaffinni pisinernut allaat, biilinut pisinernut atugassat, sukujuppassuit iluaniikkaluarpoq, kisianni tassa ikkussuukkumaarput, cashback-programmerput maannakkut allanngorluni aaqqissuunneqarami, taamaattumik 20 procenti tikillugu sipaarfigisinnaasagut uani massakkut takusinnaavagut. Europamiikkaanni, Tysklandimiikkaanni, iserfigalugu takuneqarsinnaapput sumi nunami tulluarsagaanersoq taakkua, Mika Marsilu tassa Tysklandimi atugassatut piukkunnarnerpaavoq. Taamaalilluni qaammatit tamaasa 110 euro nalinga tigusaqattaarsinnaalluni. Kisianni oqaatigereerneratuut uagut nunatsinni atorsinnaasagut maannakkorpiaq marluupput. Coinsbitsilu Ultima Membersilu. Coinsbitsi nuannequtaa 1320 euro akilernagu. Kisianni ukiup ataatsip ingerlanerani 1320 euronngorlugu tigusassaq tassaavoq 1056 euroliinnarlugu pisiarput, 20 procentia sipaarlugu. Periarfissatsialassuuvoq. Ultima Members aamma tassa taamatoqqinnaaq ippoq. Taamaattumik maannakkut suleqatissarsiornermi tuniniaruminartorujussuarmik peqalernikuuvoq, nuannequtaa. Taavalu debit cardi aamma imaattutsinnut. Team volume. Tuniniakkatta ataatsimoorluta katersornerannut tunisagut ilannguttartussaapput, voucheri aamma. Tassa taakku itinerusumik Berlinimiileriarutta nassuiarneqartussaapput. Qanorpiaq aaqqissuussaajumaarnersut. Apeqqutit akissutaallu Platin Deal imaluunniit Ultima Farmi. Apeqqutissaartoqarpa? Uanga una debit cardimut tunngasoq iluffatsinnagilerakkit siulianili kort atorlugu immersuinikuugama. Tassa aatsaat qanittumi piareeqqammerlugu. Ja. Tassa aaqqitaaqassuarila. Ja, tassa taanna maili Tigunikuusat taakkunanngaanniit, PLCU memberiminngaanniit maili tigunikuusat kingulleq qiviartussaavarput. Tassani ersistussaavoq sunarpiaq peqqutigalugu suli akuerineqanngitsoq. Taamaattumik kortitarniarnissaq eqqarsaatigigaanni, kortimillu atuilernissaq eqqarsaatigigaanni, sapinngisamik passeqarnissaq oqinnerpaavoq tamatsinnut. Passi atorlugu tamavitta maannakkut akuerisaaqattaaginnavippugut passi uppernarsaatitut atorlugu. Ja, ja. Allanimmi. Coinsbit utaqqerujoorpara maannakkut akiliutinik utertitsinissamut uaniittoq transactions ID atortussaagakku. Niisimoortoq. Taava taanna takkuteriarpat taava imaattorsinnaagami. Ingerlaqqissinnaagatta. Ja, ja. Immiussineq unitsiinnassanerparput. Ullumikkut tiimeernerput naatsukullannguuvoq kisianni eqqarsaatigisinnaasarput tassaavoq piffissaq tulliuttoq sapinngisamik sinerissami siammaraluttuinnarneq eqqarsaatigalugu, Upernavimmi aamma ilaartorta aallartilerpugut, taamaattumik periarfissaavoq Upernavimmiittut periarfissaqarussi arlaannik angerlarsimaffiani ataatsimoorluni ingerlatsineq inuppassuarnut aamma sunniuteqarsinnaasarpoq. Taava Zoomikkut peqatigissagaluarpassi imaassinnaavoq, ataasinngorpat, ilissi apeqqutaavusi. Unnukkut arfineq-pingasut-qeqqaninngaanniit oqarutta taava eqqartueqatigiilaarluta assigiinngitsualuit pilersaarutit tulliuttut sussaagut, qanoq suleqatissarsiorneq ingerlatissavarput, taamatut ingerlatsisinnaakutsoorpugut. Nå, immiussineq unitsiinnarpara. Neriukkaluarama ataatsimiinnissaq naapinnissarput sioqqullugu ullumi Alexip saqqummiineraninngaanniit videotaa takkussimassasoq kisianni taamaannginnami, nammineq immiussara naammassisimassagunarsivoq takulaarlugu. Ja. Kiisami saqqummersinnaanngorsimavoq. Suli minutsit 52 hoteertaa imaattorami. En time sinneqarami. Messengerimut ililiippara immiussineq unitsiinnaqaaq.